tunna hian Aizawl khochung Aizawl area hian ruang char kan ti mai thin mi thi an char hi kar khata hian pahnih thum hi anom deuh zat maya Mizoram pumang lopon Aizawl ang reot pon pahnih thum ve ri kar khata hian anom thin ni in kalau sia tunna hian kema kalau chin sia ve dan mai in chung chu kan din mun ania chu wangin tunna karon soi tur hi thil poimot takle kanin siam thatna tur poimo taknin ka sia ani mani khan phun chong le rangwamwal chhovela khan basin kan chowa ani danga po kamu fauthin ani a basin kan chowa mani tho handin ngot thei kha ani lem si lawa kalkong dunga khan mi pathum ngot mai kong sir vaivut kara lo mu lom reng lo bok lom reng le ni kho lo ti riat ngoi chat thla nge niang ni kho lo na nom nge niang ti po riat ran thei lo khopa lo tluan oma ma ni tho handin ngot thei ani si lawa midang chon an nui liam mai thina kan en liam mai thina wamak veo thina na hantian nui zat mai thin ni in ka ria a mu thin tere atlan pel thin tapon han ngai ven ena kan en chi lem lo ni in ka ria ti chuan atuk zing alo ni a vaiwa konzo noi area a khan ruang chararon ni ta chat maya mithi kongsi ra khan mo ani aron ti ta chat maya ka khan ka ril ru khoi thui khop maya nimin lama kan mi mu te kha lo bel chiang in lo en chiang ta yela khatiang laka te khang kan in chan him theingem o ti ril ru te kalo pon ma ni kher khani ari nom chuang lowa khami ka mu te ka chu lama thlang lam phun chong lam le rangwambol area ni a he lai zo noi area vai va kon zo noi area hi mi tam tak chuan rangwamol kan ti de ovek thawa tuna rangwamol kan ti thin tam taka chak lam len ho hi chu vai va kon zo noi area hi ani ti hi kan riat poimo khop maya ma se kan soidam phungai chuan rang kan soi rangwamol vek mai mi zong zong riat dan hi ani thina rangwamol rot ti mai la afia berin karinga ni lo chuan kan ngai dang lam hu thina vai va kon zo noi te kan ti hian helai kong pui hi kan the theunga ha poimo zia kan Mizoram ron tlo po na kong pui Aizawl ron lut tura ron paltlang ngai kong pui poimo tak mai ani aki lai tlang dung kong khichu kong te te lo ni to tin helam sai rang kong kan ti mai rang wamol te phun chong te pan paltlang tu hi leng pui airport kan airport nei chuna ni poimo kho mai ni khata thlona tumpo pathum pali vel bor te om ve reng thina lut chuak hi kan tam ve to tin Mizoram ron tlo tu mi poimo tak tak te hian tam to ma chungina an ron paltlang kong pui chu ni an Aizawl ron thlen don an thil mu ma sak ber thin tur chu a moina lam a in kan kong sira katianga ni kho relo rui chat thla kan ti don nge katiang lo mu kha an mu thin don ti na ni chu ni tin mai deuh tho hian an kal hian mu tur hi an om deuh zia maya a boi thak ang reng khop mai hi hemi chungchang hen kan film khur zuala poimo na deuh pakhat chu kong sira zurui chat thla in kan lo muwa ni kho relo kan lo oma kan lo mu hil bor bora khang kha chu ala zia takal omani ma se chin riat mi aloin mi in mi pakhat thi kong puya mi om lo lai takin lo vatlu se lo vahlum se lo laptop mai se la thi sen chuak mu turom lem si lo chuan kong sira ron pal tlanga ron mu tu te chuan ruzurui chat thlai mo damdoi ti mu hil satlia mai mon ti don tin damdoi ti odi te po lo ni se tran pui tu an nei don lo ti khan an mu hlum ral mai don ti na ni chan thein la ni thin kan thiet kha odi te po tin chu tiang bokin liam tur lo le dreng po ni se la kan en liam mai don na zurui chat thla ni mo an tiang an nui liam mai don mi tam zok in an kalpel don tin khatianga lovo kala lovo boi pui tu te po kha kan mu dan chuan mi over ni le dei mai ni mo lovo boi puya khatiang zurui chat thla te emodam doi ti lo mu hil te lovo boi pui tu lo din chila lo en tu te kha he ta lo mu tu te dan chuan thil mak mi over deuh mu khan kan mu le tla thin box si a boi thla kho bai hi chu wang chuan thil poimo tak mai chu kan rui ni pon rui lo tur ka ti lawa kan lo rui du ani pon a rui da ni thiam te ngu ma ni ina ho ni la ma di ina kalpui la kan khotlang te kan khopui te kan ram ti ming chelo zong in le amidang te ta na har san na siam zong le midang te nun risky a siam lo turin kan zuk in dua kan zuk la ni pon ho ni la mun rem chang danga
kong pui sir wa lau tak ni lem lo man ina te mo khoi mu dai mo te ti mai la chu tiang ni lawa he tiang kong sir wa lau lu to kan ti kan lo chat thlak mai mai hian midang hliam tur te mo di te mo tlu om se khang khan boi puyan to lo pha don we kha chu ka tong to a khuta phun chong area khon kong sira china over an ti thin ka ti po kha chu chu ka soi chu chan ania kong sira khon mi pakhat thi lo let reng maya ko helmet nen hian ko panga hian bok khupin a let reng maya tu mandar a chaka thingpui kan ina ka boi pui longam lo khu hunga tinge ka te dor nei tu ten hena kan thabik lo an te ringo da lai po kan mulo an tia tu manan boi pui lem lo dar kar chan ve kan thut nu pon tu manan boi pui lo kan juk en chin te nga lo thi renga nge ka tia ka juk ena a lo thorok rok me mut dan kha lo dik lo a lo koi soi deuh ni tur ani a thok kha lo boi deuh ni kanan koi rema a tho de zo lo zia le maya tikhan khang te kha lo thi ta se boi som mi lo in naki na a khong vek nuai mo zan rei takom nuwa ba kan ngai ven don bi lo tina ni chuwang chuan kan ngai ti sam thei tu tur thilani ti kan riat angai na kin zela ke mani pola tong thei kan ni kho selen lo tlupal tai la rang vam bo le pun chong kong lamani chuan tu ban min boi pui don lo tina ni re ko mai ni ke mani te in lo cha sual po ni la boi pui tu kan nei don lo chu chu lo om khop mai ke mani le ke mani kan in dan pin na le mi zo tlom mai na kan ti chiat thei na kong lo om takani di hi kan ria ta poi mo khop mai tin mi pui te po kan cha du chu mi an roi mo engwang po lo ni ta se khoila ya po ni se kong si ra ni kho thelo mo he tiang an omani chuan a mu hi chuan boi pui hi ching thar teng u in thla rung lo teng u ti hi ka soi du ni a chan chu ka chan chu tianga kan mo kan en lo mai mai hian mi an nu na kan chan thei reng si kan chan kan boi pui lo wang khan kan chan don lo ti na ni ringo me ti khan an lo om hlum ringo don ti na ni maya an char reng tu nai hian khulama kon rong char te kong sira lo thi ta te kut pal tur te po an tam em khang te kha kanin en fia zung hi ngai chan chu nun na hi poi mo ber tu nun na po ri se khovela mi lak tlak lo ber kan ti po le mi poi mo ber an hlut na hlut ta nei nang renga pathian siam thau kan ni ti kan hria ta nga ya ke chu kan bi zo tlom ngai na mai po ni loin kan mi hring mi shin na ril ru ke ma ni ril ru puak chuak ang po in kan ti hi anga in ka hria hei tuna phei chun Christmas te kan lo nai le ta Christmas le kum thar te kan lo nai le ta a mi pui te kan mi hring hrim hi kan zalen chho le to kan ol le tan to na tang te kan an chol chawanga ti khan hun hlimom tak mang turin kan in bo sei thewa hemi kan in bot sei na konga hian film khor zo la ngai khop maya roi hlowa hluar do na tin na satakin ati ngai lo te pon ti chak na thin lungaron pu chho le do na ni tunang huna hian hemi kong a hian kan in ve na zirtina kan in pek thara poi mo khop maya tin ka ngai poi mo em thin ka soi fo thin to accident chung chang zana te kon chei kan ena kan hlim kan lom em a thin ho ten kan oma thoveng takin kan chuaka kan wak chuak thina thil thata kani alom om khop mai ril rut ti thoven na ni ma se hemia hian over takar drill ruti thoveng bik over fal midang aya nun kamang nuam lawang ti law ni om taka midang te tana har san na thlen khopa thoveng le uchuwa ka khosa thin hi an tam thin khop maya anom nol thin boka heng hi accident tok hian ni le nge du thina chuwang kan film khorangai khop mai mi an lo tlan chak to an lo rui an lo zacheng to ati mai teng zan rei tak lengin chak deuin tlan fo moya heta hianin ke ni te chu ti ang ami pa ngai jok te chu film khur takin tlanila tin an zar zo tum lo shamila lo in thiar film san tum shamila tin hetianga ti thin te pon ti to lo tum ta ila midang te nun na hi kan kuta en ngat ti rel lir thei kan khalani ngat phei chuan chu kan hriat tlan chuan nuna tam tak kan chan theianga tin thi na tam tak nu le ba lu sun a kan siam thin na tele Christmas hun shom taka an man na thin te hi kan ti bo theiang hei tun na ya Christmas a nai chawa weekend ten ron ni chawa accident kan ra chawle tamal mal mai azia lo khop mai film khur thei topin film khur teng u ti kha kan cha du chewni